Alhamdulillahirabbil alamin. Pun nggih. Ada pertanyaan? Sudah dikunci oleh Gus Bahak tadi. Jadi yang banyak tanya harap hati-hati. Tapi monggo tetap ada yang mungkin mau tanya, monggo satu. Oh itu, yang di pojok juga. Oh satu aja. Itu panitia Pak. Monggo diparingi mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu niki kula perwakilan saking ingkang juhala. Niku kan sampun disanjangi menawi tanglet niku berarti jahilun. Kenapa kok saya tetap berani untuk bertanya? Karena ada ungkapan idza zuharatil bid'ah falyudhiril alim ilmahu. Berarti mukhalafahnya falyudhiril jahil jahlahu. Ngoten. Terus saya menampakkan kebodohan saya. Saya sangat berterima kasih sekali karena bisa berbicara langsung tanglet datang Gus Bahak. Yang saya tanyakan adalah tadi ada penjelasan bahwa al-ami la yaltazimu madhaban muayyanan, bahwa orang awam itu tidak wajib mulazamah menetapi satu madhab. Kemudian tadi juga sempat dicontohkan seperti Imam Syafi'i al-lamis wal malmus niku membatalkan wudu, sedangkan yang di tawaf itu tidak batal. Ini yang sering terjadi itu adalah kadang kami sebagai suami-suami itu tidak sengaja menyentuh istri. Kemudian istri kita itu wudu mana? Nah, niki apakah dalam hal ini untuk intikal madhab kepada Imam Malik sudah bisa atau belum? Terima kasih ngoten mawon saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge so? Mas Fauzi. Ahmad Fauzi. Niki alumni niki. Orang bahagia. Ini tak jawab sampai jam 3 pagi. Itu kalau niatnya Mas Fauzi itu niat baik, ya tak kasih rukhsah nggak apa-apa. Kalau niatnya baik, tapi kayaknya tidak baik niat. Saya tak sedikit pamer ya, tapi pamer yang nggak sombong, pamer yang bahwa saya ini pamer yang halal. Ben Pak D Idris bangga lah, dia ponakan alim. Saya tuh sering ketemu santri Anwar itu gak ngetokno alime, tak takoki. Kenapa kira ngetokno alimmu? Tawaduk Gus. Ya sakake Mbah Mun, mau kabeh murid ngaku goblok koyo kiai ini ra sukses saya. Dadi ngaku alim ku ben Mbah Mun bangga di murid alim. Sing ngaku alim bangga ben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di umat sing alim. Dadi riyen tak teng Quran falam mata bayyana lahu ya mesti qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in. Bar diulang pangeran muni la alam Gusti. Yo gak ngregani sing mulang. Dong yo. Dadi ngaku ngalim ora mesti sombong, wis diulang pangeran iklam, yo kowe dimuni a'la. Diulang muni iklam. Ngapunten Gusti, kula tiyang bodho. Lah sesuk ditakoki, kowe ora gak Muhammad kekasihku? Duka Gusti, kula tiyang bodho. Ribet. Nah, kembali ke tadi pertanyaan jenengan. Kenapa hanya orang awam yang wajib iltizamul, tidak wajib iltizamul madzhab? Karena kalau orang alim malah harus. Karena orang alim itu tahu kepastian proporsional hukum. Misalnya gini, tak beri contoh ya. Sapa kang Fauzi rungokno tenan, awas kena ora paham. Tak warai dadi mujtahid mutlak. Mau contohnya tok tapi niru kitab-kitab. Mboten kura sing mujtahid mutlak tapi niru kitab-kitab. Aula mastumun nisa. Itu pikiran Imam Syafi'i itu naha Rasulullah an bai'il mulamasa. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah, usul fikihnya Imam Syafi'i. Saya punya kitab Al-Um, saya punya kitab Musnadus Syafi'i. Semuanya saya pelajari. Beliau begitu yakin ketika Allah ngendikan aula mastumun nisa dari mulamasah bilyat. Bidalili naha Rasulullah an bai'il mulamasa. Jadi kalau baju sudah kamu pegang wajib kamu
beli. Itu berarti yang dimaksud Allah itu sekedar megang perempuan itu batal. Sehingga beliau berpikiran kata lamsu di situ maknanya bukan jima tapi benar-benar megang. Itu satu. Kenapa istri itu membatalkan? Kalau itu memang benar adat NU. Maksudnya benar adat NU gini. Yang dikatakan mahram itu perempuan yang haram kamu nikah. Berarti megang ibu tidak batal, megang keponaan tidak batal karena haram kamu nikah. Lah istri itu orang yang halal kamu nikah. Berarti kategorinya ajnabiyah, orang lain. Makanya megang istri itu batal. Nah, itu rodok bener Fauzi, rodok bener. Jadi takut sampean kemungkinannya loro. Isin-isini Mbak Idris. Wong ngono kok ora roh. Paham ya? Utawa mbagakno Mbak Idris cek tawaduke roh kok mbok ora roh. Jadi ini kemungkinannya dua. Ndak tahu saya nanti Gus Sama nafsirkan yang mana. Nah, bagi Ibnu Abbas ini dengerin ya. Kenapa kalau orang alim wajib mengikuti pikirannya sendiri? Ibnu Abbas nanti ngendikan inna wa ta'ala hayyun. Allah itu zat yang pemalu. Sehingga tidak pernah menyebutkan kata jima atau hubungan intim karena itu saru, kasar. Buktinya ini yang punya pikiran awalamas tumunisa jima itu kan Ibnu Abbas pertama yang punya pikiran itu. Buktinya Allah Ta'ala ngendikan idza talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna. Itu semua ulama menafsirkan min qabli an tujami'uhunna. Berhubung Allah itu pemalu, tapi dengan makna positif, lagi-lagi dengan makna positif, maka meredaksikan jima itu antamassuhunna. Berarti kata lamsu sama masu itu sama. Allah itu malu vulgar ngendikan jima, diperhalus diredaksekno awlamastumun nisa. Nah, orang yang pikirannya terkonstruksi secara lugawi gini terus kon anut wong liya justru tidak boleh. Tapi kita baru kayak KB ilmu remang-remang malah boleh. Gitu. Makanya orang ami itu malah bebas. Wong ra jelas wae. Paham ya? Jadi gampang ngeten. Floating mas ngeten iki. Sampean partene ra jelas ora apa-apa. Ning PKB ora pengurus, ning Golkar ya ora pengurus, ning PDI ya ora malah bebas. Tapi nek ketua partai malah masalah kan? Karena kamu ngerti hitung-hitungannya nak pindah partai itu apa? Dong kira-kira seperti itu. Orang yang sudah berpikir kayak Ibnu Abbas tahu betul tingkat kesalahan pikirannya Imam Syafi'i. Yang berpikir kayak Imam Syafi'i tahu betul tingkat kesalahan logika tadi. Mergo semuanya an ilmin. Apa semuanya? Justru itu dia harus konsisten mengikuti pikirannya. Makanya disebut laisali alimin ayuqallida aliman akhar. Tapi kalau orang awam semuanya kan nggak ngerti persisnya ora roh, kabeh remang. Ibarat dokter lah, dia punya kepastian harus makan ini karena ini yang nggak mengandung gula misalnya kalau dia diabetes saya harus makan ini. Nah wong awam kan diabetes lah, podo ora roe wae. Karwane nak kesemper ya iku sing dilarang kan. Nah, makanya itu sudah tahu ya. Jadi misalnya Rasulullah ketika ngendikan idza ata ahadukum ahlah. Itu maknanya idza jama'a ahadukum, dari sekian tuh ada bukti kalau nggak ada kata kasar lah, istilahnya nggak ada kata vulgar. Paham ya? Nah dari situ Ibnu Abbas berpikir oh awlamastumun nisa itu kinayatun anil jima, bukan sekedar memegang gitu. Tapi Imam Syafi'i enggak. Naha Rasulullah anil mulamasa. Ya sudah, mulamasa itu mutlakul aljas bil ya, memegang dengan Pak Mas Fauzi ya, kenapa yang orang awam justru yang bebas? Karena semua kebenaran remang-remang, bukan malah bebas. Ya misalnya gini loh, orang awam makmum di masjid mana saja menurut saya malah sah. Tapi kalau orang alim malah mikir, iki modelnya kok lahnya yughayyirul makna ini. Imamnya kok amen noto sarong, salah sukharokatin mutawah. Lihat, malah ribet dadi wong alim. Lan kalau getun nggih perkara niku. Cara oleh getun. Tapi cara kula ditektir bodho tenan nggih mboten purun nek kaya ngono. Mergo ribet dadi wong alim ku ribet. Dong nih jelas ya. Jadi bagi mujtahid konstruksi pikirannya itu utuh. Jadi Ibnu Abbas punya bukti idza talaqtumun nisa min qabli an tamassuhunna itu maknahu min qabli an tujami'uhunna. Terus Allah itu pemalu, ora tahu ngendikan jima, kinayatun anil massi. Coba di semua Quran kata-katanya gitu.
Ukhilla lakum lailatas syiyamir rafatsu ila nisaikum ayil jima. Iya, guna libasul lakum. Lo coba. Perempuan itu memenuhi kebutuhan kamu disebut libas. Libas itu pakaian. Wong nak nganti zina, nganti dugem kan malu. Gara-gara kede bojo ndak perlu seperti itu. Berarti kebutuhan itu terpenuhi oleh istri. Itu disebut libasul lakum. Ora kok terus libasul lakum piye mosok aku nganggo ondere bojoku. Wong sarap. Ora ngono dol-dol maknane iku ora ngono. Nggih, gampang nggih. Paham Mas Fusi yo? Wis anggap sampean cata waduk. Maksudnya kula yakin dekne ku ngerti tapi ora lega nek ora ganggu kiai ora lega. Kula nggih sering ketemu muhibin, Gus kula aturi pengajian ngen kula. Kula wis ngomong ngundang aku nek ora pernah sepuh iku haram. Lah karena pasti melakukan keharaman. Saya ini punya santri di pondok saya itu banyak santri. Kalau saya pergi kan ninggalkan santri. Yang bisa menghilangkan haram itu kewajiban yang lebih tinggi. Kalau ninggal santri haram gak? Haram karena meninggalkan mulang. Yang bisa menggugurkan haraman hanya darurat yang lebih tinggi. Yaitu dipeksa ngeten iki. Lho niki hukum niki logika. Ya tugas negara itu wajib. Yang bisa mengalahkan ya yang lebih wajib. Mosok Gus Ipul pas tugas diundang RT teko, pas tugas ning wali ya ndak bisa. Tapi nek sing ngundang atasnya baru boleh. Saya juga aturannya harusnya gitu itu normal, cara hukum normal. Jare ngaku bodoh, ngaku ra sapa-sapa apa ngatur kiai. Gus tenggen kula tanggal niki jam niki. Ku sing kiai aku tak kowe kok. Wong sing di awak aku kok sing nentokno dinane jam. Di logika misalnya kula ngaturi Mbah Mun. Mbah jam niki tenggen. Kan yo ora sopan. Jadi sebetulnya itu urusan etika, mboten kula sombong, mboten purun diundang mboten. Nek kowe ora kepengin dosa aja ngundang aku, pun ngatur kono. Kecuali tadi pernah sepuh, pernah karena ya tadi aturannya memang gitu, ini hukum bukan gaya-gayaan. Nah, kalau Mbak Idris kurang mati, Mbah Hamid. Nggih ngoten ngapunten nek atas pokoke ngaji nu sing rileks, pokoke agama nu sing seneng kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Nggih, susah iku setan pun ngoten kula. Innaman najwa minasyaiton liyahzunal ladzina amanu. Dadi kena susah berarti sesuai keinginan setan. Ciri utama agama iku falyaf kudu seneng. Alam nasyrah laka sadra. Men kula suwun kula seneng dilatih kudu seneng. Nggih kersane nyaman mbek Islam, nyaman mbek raditu billahi robba bil islami napa? Dina. Raditu maknane ya seneng, puas. Duwe pangeran Allah itu gagah. Mergo ala kulli syai'in qadir. Nabi Muhammad itu gagah, ketua. Lho cara kula dadi umat Nabi Musa ora dikecewa. Waduh umat Nabi ra ketua kan. Lah iku umat Nabi ketua. Cara ketemu umat Nabi Musa, Nabi mu ra ketua, nabiku ketua. Iku jenenge raditu billahi robba bil islami dina Nabi Muhammadin nabiyau wa rasul. Mulane Nabi Musa masyhur ngendikan, aku kepengin dadi umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo kepengin dadi umatnya Nabi napa? Ketua. Nabi Musa sing nabi mon gandrung dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampean lahir mau modal maulid kowe teko ngantuk. Jadi nabi ini nabi ketua. Malane Burdan nak ngelem Kanjeng Nabi luar biasa. Ketika Allah ngutus nabi terbaik, ya kunna akramal lama da'a wa da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Sing fair lho Gusti, jenengan kadung ngutus Nabi Muhammad nabi terbaik. Jenengan kudu darani kita juga umat terbaik. Oh, dari wes pokoke nak ngatur Kanjeng Nabi saenake dhewe Burdan. Lho coba seneng Kanjeng Nabi, pancen wong seneng mesti ana jazabe. Sajane kalimat itu gak sopan tapi wong seneng. Wala yati ka Rasulullah jahu kabi idal karimu tajalla bismi muntaqimi. Kanjeng Nabi, jenengan pun diarani Allah Ar-Raufur Rahim. Niku jenengan beto nganti ketemu Allah ketika Allah nganggo sifat muntaqime. Jadi senajan to kula dosane kula kathah, mestine Allah hubungan dengan kita dengan sifat muntaqim. Lah niku jenengan kudu mengajukan sifat jenengan sing Raufur. Usah, pokoke wong seneng ku ribet. Tapi saking senenge. Fa innali zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bizimami. Gusti Allah jenengan apa nyiksa kula? Kula jenenge Muhammad.
Jenengan pun janji nek sing jenenge Muhammad ora bakal mbok siksa. Sajane ya Muhammad sing iku tapi dia aduh. Jenenge kan ndekne Muhammad Said Al-Busiri. Wah itu piye karepe ku. Tapi sampean maca burda kan rapati paham to dadi pe. Tapi burda iku pokoke dipek menangi dhewe napa dipek. Tapi kok saking senenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong ku seneng iku mesti ana saenake. Tapi niku seneng. Jadi napa majidul fil hub. Jadi mboten masalah mergo ngendikane wong napa seneng. Jadi wong seneng ceritane ku lucu-lucu. Ana wali saking senenge Kanjeng Nabi sowan. Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Kalau saya jadi orang baik, surra habibuk, yang seneng kekasih jenengan. Kalau saya jadi orang jelek, surra aduwuk, yang seneng musuh jenengan iku setan. Monggo jenengan kepengen ana musuh jenengan apa kekasih. Aduh, kena wali ku ruwet. Wis pokoke ora bakat wali dadi wali kota wae. Wali ku nyaman ambek Allah ku hubungane ku mosok hubungan mbek Allah ngendikan wala yadi ka Rasulullah jahu kafi idal karimu tajalla bismimun tadi. Semulane kula nak mbek burdah, tapi sekali ngelem Nabi ku ora iso ditandingi. Said Muhammad top-tope ulama modern. Niku tawasule kalian burdah. Coba nang ngelem Nabi ini. Faduru yasdatu husnan wa huwa mun niki bagian dari Mbah Hamid. Kula niku burdah nggih apal niku masyhur yen Mbah Hamid burdah di bab berjanji ku apal. Niku min aslafina sholihin kabariyen kita-kita madzhab-madzhab kita kabeh niku ngikuti napa burdah. Niku nak ngelem Kanjeng Nabi fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Jenenge mutiara itu akan menjadi indah, tambah indah ketika diuntai, dirangkai. Sale dadi leontin, dadi kalung. Tapi walaysa yang kusu qadron ghaira muntazimin. Tapi jenenge mutiara mbok uncalong ngawur tiba ning pasir tetap keindahannya enggak terkurang. Jadi kan Kanjeng Nabi ketika dakwah dengan model tertib ya tetap baik, ketika tidak tertib ya tetap baik karena beliau adalah mutiara. Misalnya tertib ya memang sesuai prosedur, tamu harus pamit dulu. Latat khulu buyutan Nabi illa yudana lakum, itu berarti sedang dakwah tertib. Jadi kadang-kadang Nabi itu dolan teng sahabat ujug-ujug nyeluk, bareng nyeluk ana sing medel-medel sarungan. La'alaka ajalnaka, aku ngesusoni kowe lagi ngumpuli bojomu nggih Nabi. Terus niki wajib adus napa mboten Nabi? Dadi Nabi ku ketemu sahabat itu macam-macam. Ana wong wedok sing rada hipersek, barang rabi bar sumpah bain, lian bar bain, rabi mbek wong. Yo niku rabi sing kedua iku sing lanang kiwir-kiwir dilapor Nabi. Ya Nabi kula kok rabi entuk wong ngono piye? Wa inna ma ma'hum mislahud batisab. Barangnya ini ngeten Nabi kiwir-kiwir. Dadi Nabi mulai wong yo ijazah, mulai wong lapor kiwir-kiwir sama ono. Tapi tetap fadurru yazdatu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yang usu qadran ghairam. Ya terus mungkin kita semua dari akan ahli sunnah napa wal jamaah, dari Mbah Hasyim, dari madaih sing dipilih kitab ahli sunnah napa wal jamaah. Ambek dimaknani sithik-sithik kados kula. Kowe maknani men ya Rabbi bil Mustofa sing banter balih maqasidana. Sing banter hadun nafsine. Pas ngelem Nabi dingine bareng balih maqasidana. Tugale nak donga julis benas sajdaten warzuqni. Iku tok sing banter pasar. Iya. Kula nate nekani majelis Habib Abu Ja'far Habib Ja'far Al-Kaf. Donga pokoke oleh amin biasa bareng. Kok muka suka kabeh amin. Ya Allah Indonesia. Wis do ngantuk Mas pas iku. Bareng kok muka suka. Amin. Ya eleng-eleng. Dadi burdah saking senenge mbek Kanjeng Nabi, senenge mbek pangeran niku. Kula paling terkenang mbek burdah niku kalimat wala yadi ka Rasulullah jahu kabi. Jenengan piyambak lho Gusti sing darani hadzan nabi nabiyun karim, nabiyun syafi'un musyaffa. Mulane kapan-kapan Gusti nak jenengan ngangge muntakim, eling niku lho Gusti nak niki. Pangeran iso diwarai ngono.
kondang tenan niku pas wingi kondang tenan wis. Mulane kula percaya keramate Burdah niku kula percaya. Nggih ngoten mawon mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.